Muy buenas Fatness People, ¿qué tal? ¿Cómo vais? Nada, aquí me veis en un vídeo más. Como sabréis, como habréis visto en la miniatura, se trata de una ruta hamburguesera que va a ser prácticamente 48 horas sin parar de comer hamburguesas, bueno, para dormir y poco más. Y va a ser con el señor Joe Burger Challenge, toda una institución aquí en España en cuanto al tema hamburguesero, ya no es solo en Valencia, sino en Valencia, en Madrid, en Barcelona, en Murcia, en Alicante, en cualquier parte de España. La verdad es que es toda una institución y para mí es un verdadero honor que me quiera acompañar en esta ruta muy necesaria, porque en el área de Valencia muchísima gente nos escribís, bueno, a mí me escribís y seguro que a Joe también, preguntándonos cuáles son las mejores hamburgueserías, a qué hamburgueserías tenéis que ir, etcétera, etcétera, etcétera. Y hay tantas hamburgueserías que o te pones serio o nunca terminas de probarlas todas. Y en YouTube no hay nada, ningún tipo de archivo en el que se vean las mejores hamburgueserías de Valencia o qué hamburgueserías no te puedes perder en Valencia, o llamarlo como queráis. Sí que lo hay de Barcelona, sí que lo hay de Madrid, sí que lo hay de Nueva York, de Los Ángeles, de San Francisco, de Boston, pero no lo hay de Valencia y es muy necesario. Así que nos hemos juntado Joe y yo para grabar este vídeo en el que vamos a probar el máximo posible todo lo que el estómago nos dé y, por supuesto, daros nuestra opinión para saber si vale poco la pena, si vale la pena, si vale mucho la pena o si no te lo puedes perder jamás en la vida. Así que nada, familia, este vídeo empieza, me voy a por Joe y nos vemos en el primer restaurante. ¡Hasta luego! Bueno, pues ya estoy aquí con el con el señor Joe Burger Challenge, lo que os he dicho, una eminencia en el tema hamburguesero en España. Y bueno, mejor compañero no podía tener para ir a degustar hamburguesas por nuestra ciudad, nuestra querida ciudad, así que... La verdad es que tengo muchas ganas, ¿Has hecho ayuno hoy? Por supuesto. Hay muchas hamburguesas que es que parece que nunca tengo la ocasión de probar y tengo muchas ganas. De hecho, es que ahora mismo me apetecería ir ya, hoy mismo, a comerme las 12. Las 12 hamburguesas que hemos pensado, sí, que igual sí, son más, pero que ahora mismo... Las que caigan, ya lo iréis viendo. Me entran ganas de ir, ya, vamos a por el siguiente. Tenemos aquí el primer sitio, pero yo ya estoy pensando en el siguiente. Es que tenemos una lista interesante, que parece mentira que haya tantas que tengamos pendientes. Sí, a ver, es que no nos da la vida. Así que bueno, nos lo hemos tomado en serio, este fin de semana vamos a reventarlo, así que bueno, vamos con la primera, ¿no? El rollo es lo más sencillas posible, ¿no? Sí, eso es verdad, que no había dicho. La idea era probar al menos las más sencillas, digamos, porque es lo más fácil también de comparar a la hora de comer hamburguesas. Comer tipo cheeseburger, para que lo entendáis. Cada uno seguramente tendrá su versión. Vamos a intentar disfrutarlas, a degustar y os iremos diciendo nuestra opinión en cada una. Muy bien. ¿Vamos para allá? Vamos allá. Vamos. Nuestra primera parada es Red Cup Burger, una hamburguesería bastante oscura, como podéis ver, donde hay bastante ruido, todo hay que decirlo, y su carta de hamburguesas no es muy extensa, tiene 8 hamburguesas, bastante bien de precio. Estamos hablando de que la cheeseburger, la que hemos pedido, nos ha salido por 7 euros cada una con una ración de patatas. Esta es una cheeseburger a pelo. Tardamos más en hacer las fotos que comer. Eso seguro. Creía que no llevaría patatitas, porque como tiene aparte, he visto que el menú que tenía bandeja de patatas, ¿ves? Montaña de patatas por 1,50. Pensaba que no tendría. Para 7 euros de hamburguesa no está mal, ¿eh? No está mal. La carne está hecha, pero está buena. Está buena carne, ¿eh? Está buena. Está tierna ahí, está rica. Me recuerda a la de Bunsen de Barcelona, ese rollo carne irlandesa. Y sabe a cheeseburger literal, o sea, con la salsita de burger. Es un rollo, pues es un rollo Big Mac, pero de mejor, de más calidad, obviamente. Está buena, lo que dices tú, por 7 euros está bien. No, pero me parece muy buena carne, ¿eh? Es cheeseburger sin pepinillos, no lleva pepinillos esta. La tomate, lechuga, la salsa burger, cheddar y la carne y el pan. A ver.
Oye, pues nada mal, ¿eh? Bueno, así como dato, ¿cuánto hemos estado esperando? 15 minutos fácilmente. También hay que tener en cuenta que hoy es viernes. Venía a las 8 y son las 9 ya. 20 minutos fácil. También hay que tener en cuenta que es viernes y que es una zona de estudiantes. Está muy concurrida. Vamos Sí. a la siguiente porque es verdad. Sí, y nos vamos al siguiente sitio. Ahora nos Se nos vamos va a a hacer tarde. La segunda parada es Big Mama, justo al lado de Red Cup. Es un restaurante takeaway donde tienes al lado una sala contigua para si te lo quieres comer ahí. Tiene una carta con 8 hamburguesas y una novena que sería vegana, apta para veganos. Aparte también tiene perritos y distintos tipos de entrantes como alitas. Bueno, este pan no me gusta mucho. Son pequeñitas. La carne sí que se ve bien. Ahí lo llevas. El bacon quemadito. Pequeñita y pan de este tradicional. La buena está rica, está suave toda, ¿eh? Sí que es verdad que el pan se ve. La carne de antes era mejor. Me sabe demasiada mostaza. Y a pepinillo. Pepinillos entre que nota. El bacon muy bien hecho. Es verdad. Tiene mucha presencia en la mostaza. Y aparte también es que añadido al pepinillo es que el sabor es diferente a la de antes, totalmente. Está mal, está muy bien. Sí, sí, a mí de textura me gusta. Se nota toda blandita y el bacon crujiente. Está buena. Las patatas estas están ricas, ¿eh? Esa es la cheeseburger, que realmente es una bacon cheeseburger. Y esta nos ha dicho que es una especial con triple de queso, ¿no? 4 quesos distintos. Con 4 quesos distintos. A ver. Solo son unos. Son pequeñitas también. Cebollita. Lleva cebollita cortada. Esta está rica, ¿eh? Está mejor porque además a queso y sabe menos la mostaza. Tiene un regustillo como ahumado, ¿no? Todo ¿Te picante. El toque picante también. Pues son de dos bocados, ¿eh? Me ha molado más esta que la otra. ¿Sí? No, claro. Ah, no. Sí, claro. Está con más queso. Más queso, menos mostaza. Se nota más el sabor. Está rica. La primera me sabía mostaza. Sí, es verdad, sabía mucho, muy fuerte. Nada, está buena, ¿eh? Está buena. Tiene un punto picante ese, creo que es lo que da punto ahumado también. Sí, también el toque picante para mí nunca falla, o sea, nunca sobra. Ese regusto, bueno, muy picantes. Es lo justo. Súper bien. Estas especias me recuerdan. Son rollos las que usan en Estados Unidos con las patatas. Sí, de hecho el olor que viene. Joder, ¿cómo se llama? Como cajún. Lo usan ahí, muy típico. Pues nada, Vamos a por otra. por el siguiente. Bueno, pues ya hemos salido del Big Mama. Está muy bien, me ha gustado menos la carne, aunque el punto estaba muy bien, muy logrado. Sí, el punto estaba logrado. Pero la estrella de esta hamburguesa es la mayonesa de chipotle. Sí, sí, sí. Esa, o sea, es una salsa muy, muy lograda, con un toque así de picante, muy, muy. Que da gustirrinín a la lengua, muy bueno. Se llama la San Antonio. No la habíamos pedido, nos la han sacado ellos. Nos han añadido la cheeseburger, la versión San Antonio, que es con 3 quesos, y con la salsa de mayonesa esa que me ha parecido brutal. Brutal. Además tenía mayonesa. un regustillo a humo, un regustillo picante y no era excesivo el picante tampoco. Mejor o sea, que la primera, que sabía más sí. a mostaza. Esa Sí. salsa además le quita sabor a las otras salsas. Sí, O sea que esa quizás ha fallado en eso. buenísima salsa. Ujú. Vamos a ver si aquí tenemos para sentarnos o ahí directamente en la barra nos ponen una hamburguesa. Pues sí, vamos a entrar ahora a hamburguesería Comic. Así que vamos para adentro. La tercera parada es hamburguesería Comic, una hamburguesería o cervecería familiar. Como podéis ver, el local es bastante grande, decorado con marcas y marcas y marcas de cerveza, que si te gusta, este es tu local.
también tiene bastantes hamburguesas con bastantes combinaciones muy interesantes. Entre ellas, como podéis ver, tienen en la carta divididas con las hamburguesas de ahora, que serían estas, y las de siempre, que serían las clásicas. Nosotros hemos pedido la de siempre, por 11,40. Nada, mira, es diferente, es como un pan más rústico, digamos. Como ha dicho, pan de horno, de panadería de toda la vida. 275 de carne. Uy, el bacon parece que está bien hecho, ¿no? El bacon es ensalada, tomate, o sea, lechuga, tomate, bacon, o sea, cebolla, la carne, huevo, queso, o sea, completo, ¿eh? Sabía clásico. La carne está al punto. Obviamente, siendo tan gorda la carne, es muy difícil que esté muy hecha. La carne pura y el pan aguanta, ¿eh? El pan aguanta. Es un concepto de hamburguesería totalmente diferente al resto, ¿eh? No tiene nada que ver. Muy bien. Me ha gustado. Dejando las patatas. Sí, hombre. Clave, porque está ya potente, ¿eh? No, con las patatas igual ni la acabamos. Ya. Ahora nos da tiempo nada más, ¿no? Sí. Tienes ahí lechuga, una barra. Si esta me la llevo para la siguiente hamburguesa. De postre, Para la siguiente hamburguesa, pues si me lleva bastante lechuga, se lo tiramos. Nada, muy bueno. ¿Cuánto era esta hamburguesa? ¿10 euros? Creo que era 10 euros. Y lo dicho, el concepto es totalmente diferente, es hamburguesa tipo española. 11,40. Está bien de precio, está bien, para lo grande que es. Y nada, hemos cogido la más simple para poder comparar con las anteriores. Lo dicho, no tiene nada que ver, absolutamente nada que ver. Ni la carne, ni el bacon, ni el pan, en eso se diferencia totalmente. Y ellos lo saben y no quieren salirse de aquí, porque es lo que les funciona y está muy bueno. Así que nada, nos vamos al siguiente local. Hasta ahora. Nuestra última parada es Bless Burger, también bastante cerca de las anteriores, con una carta compuesta por 16 hamburguesas, de las cuales 4 veganas. Mirad las patatas también cortadas de manera artesanal, con muy buena pinta y muy buenas. Bueno, estamos en Bless Burger, como habéis podido comprobar. ¿Y cómo se llaman? Las dos que hemos pedido son las Bacon Cheese. Bacon and Cheese americana. Bueno, van acompañado de las patatitas esas, que tienen el corte bueno, se ven caseras. Y nos acaban de sacar estas patatas con salsa kimchi, ¿no? Sí, una mayonesa casera muy rica. Bueno, son las 11 menos 5, ¿eh? O sea, con la tontería llevamos ya casi desde las 9 comiendo. Hostia, pues ha tardado mucho la mañana. Nos hemos juntado a las 8. Y bueno, la burger, la carne no os lo he enseñado porque está un poquito alejado, pero aquí cocinan con un camado japonés, que es una barbacoa con humo, que no sé si se aprecia en el ambiente, pero huele que alimenta. Una carne, hemos dicho, de 140, ¿verdad? 140. Y mirad qué buena pinta. Mirad qué buena pinta tiene el bacon. Se nota mucho el pan. Demasiado pan. Sí, mucho pan. Mira. Mi colectura es esto. Literalmente. Sí. Creo que veis, definitivamente hemos comido en orden inverso de personas de... Sí, porque las dos primeras carnes se deshacían prácticamente de la boca. La anterior ya estaba más dura y esta está como más dura incluso. Bueno, pues ya hemos terminado de cenar. Bien, opinión de este sitio, sí. A ver, está bien. En comparación a las hamburguesas me han gustado más las anteriores. Lo que no me ha gustado mucho es el pan y creo que lleva mucho pan para el tamaño de la carne. Pero bueno, como en Pero a lo mejor también nos pilla que estamos un poco saturados. Sí, ya veníamos más saturados. Y sí que es verdad, Las patatas muy bien, ¿eh? hemos hecho cálculos y prácticamente 750 de carne, más el pan y tal, y en pocas horas, en 2 horas y algo, o sea que vamos ya finos. Y nada, bueno, lo que estábamos diciendo de las hamburgueserías, que hemos ido de más a menos, digamos, ¿no? Hemos empezado... Sí, yo en la clasificación de
de hoy, sin quitarle mérito a ninguna, que Eso es. nos han tratado todas súper bien y todas me Sí, han sí, gustado sí. mucho. Todas tienen algo especial, pero valorando así en general, hemos ido de mejor a peor. Sí, sí. O sea, la que más me ha gustado es la primera, porque además me ha sorprendido mucho la carne. Sí, la sensación además estaba jugosita, además el sabor ha sido la más afín a lo que tiene que ser una cheeseburger, ¿no? A mí me ha parecido también eso, en cuanto al sabor. Buen tamaño, proporción, Sí, sí, precio. y precio. Precio 7 euros. Buenas noches. Y nada, bueno, y lo que estamos diciendo, hemos empezado de, digamos, de más a menos, entre comillas. En cada sitio hay algo a destacar. En este, por ejemplo, el último, el tema de las costillas y las patatas también muy ricas. En el anterior también está muy bueno, es diferente todo. Bueno, pues cada uno tiene sus puntos positivos y ya es cada uno valorar lo que más le apetece. Aquí también destacar que se nos ha olvidado la perfección del bacon. Sí. Perfección del bacon, que en el último, en el cómic, también lo tenían muy logrado. Sí, sí, sí. De hecho, incluso puede que en el otro sitio el bacon era mejor, en el cómic Sí. era lo mejor del día, yo creo que ha sido el bacon del cómic. Sí. Pero aquí estaba hecho perfecto. Sí. No se puede pedir más. Y más gruesito y tal. Bueno, cada uno tiene sus puntos positivos, eso es lo que está claro. Así que nada, familia, esto ha sido todo por hoy, o sea, por ahora. Mañana habrá más. Así que nada, nos vamos a descansar y mañana nos volvemos a juntar este señor y yo para seguir comiendo más hamburguesas. Dormimos un poquito y en cuanto baje la comida, volvemos a empezar. Otra vez al lío. Así que nada, espero que te haya gustado el vídeo, que le des al like, que te suscribas y nos vemos en el próximo vídeo, familia. Adiós.